Be, jangan di situ, minggir apa. Kacau, motor tu lah yang bikin kacau. Pak, terus, Pak. Kiri dikit, Pak.